Adab. Namaste Fiji. A very, very good day. लजीज खाने, प्यारे प्यारे गाने, समाचार, चुलबुली पहेलियाँ, सुहाना सफर में 12 से 4 बजे तक रेडियो फीजी 2, देश की धड़कन पर। Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era na cakacaka vata na veitabana eso me yadravi mada kina o ira era basuka tiko na lawa ni gaunisala ena noda vanua. Ena tekivu ni mataka na cakacaka vata oqo, ratou vakaitavi kina na tabacakacaka ni ovisa, na matabose ni veilakoyaki e vanua mamaca kei na matabose ni veitauni. Sa rua na siga na nodra tuva tiko na ituvatuva ni cakacaka vata oqo, mera sa tagavi mada kina o ira na basuka tiko na lawa ni gaunisala. Na veicala oya e okati kina na cici vakatotolo se overspeeding, na draivataki tiko ni motoka, basi se lori e sega ni vinaka tu na kedra gacagaca, kei ira na draiva era mateni tiko ena gauna ni nodra draiva. Na inaki levu ni cakacaka vata oqo me taqomaki kina na bula e gaunisala. Ratou kidacalataka tiko e dua na matavuvale e Nabureta ena Samabula na kama yavu ni nodratou vale ena mataka nikua. Se toso tiko ga na veivaqaqai me kilai na vu ni kama. E vakavinavinakataka na itaukei ni vale ni sega ni dua e yali na nona bula ena kama oya. Sa vakarautaka tiko na matanitu e dua na ituvatuva, oya na kumuni ni nomuni rai na lewe ni vanua me tiki ni tuvatuva vou ni veivakatorocaketaki ena vica na yabaki mai oqo. Vakadeitaka o Filimone Waqabaca na vunivola tudei ena minisitiri ni lavo ni ra na lako wavoki na vakailesilesi ena minisitiri ni lavo kei na navunavuci ena kena tauri mai na nomuni nanuma se rai na lewe ni vanua. Oqo se qai matai ni gauna me vakayacori kina na cakacaka oqo. Ena qaravi na cakacaka oqo ena ika22 ni June. Ki na qito, ena sega ni vakauta o Viti e dua na nona timi ni qito volleyball ena sotasota ni Pacific Games me na vakayacori mai Papua New Guinea ena yabaki oqo. Vakaraitaka mai o Kathy Wong na iliuliu ni timi ni Viti ki na Pacific Games ni mai tau na vakatulewa oya ena vuku ni vica na yavu ka rairai dua vei ira na veika vakailavo. Ena Pacific Games ni 2011, a rawata na timi ni gone yalewa ena volleyball na metali siliva, ka ratou yacova na timi ni tagane na ikalima ni tutu. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.